When I think about YourNextU, it means for the people, it's about updating their skill, it's about reskilling them, it's also about expanding their knowledge, and also it's about future-proofing. Leadership management is absolutely a key factor in driving the performance and also the engagement of the staff, and as well as direction and strategy. Our focus was the leadership and managers and the impact that they can have to the rest of the organization. พูดถึงเรื่องของการพัฒนาคนที่ Greenspot พี่ว่า challenge นั่นคือเรื่องของจะดูสัดส่วนยังไงหรือ method หรือตัววิธีการที่จะให้เขาเดฟเขามันไม่สามารถ one size fit all SCAC had a very good history, okay, or APM in the past. The courses have always been good, especially outward mindset and the leader of training in Thailand. So the fact that now there's a lot more online training, as well as virtual, as well as having all these existing courses built into one, that is very impressive, and it fits our needs overall. It's flexible. When I look at it, it's very flexible, it's very friendly, and it caters for where the direction of training is going. No longer is the training supposed to be like a full day courses or 2 or 3 day courses. พี่ว่ามันมาถูกจังหวะและถูกเวลาตอนที่เราซื้อตอนนี้มาเราก็ตั้งหลักว่าโอเคเราต้องหา intervention training ดีๆใหม่ๆเข้ามานอกจาก classroom อย่างเดียวแล้วก็มองว่าแพลตฟอร์มนี้1แน่นอนในเรื่องของ ROI ก็จ่ายครั้งเดียวและ1ปีและรุ่นแรกต้องบอกว่าเรา pilot test กับระดับ top ก็เป็น learning แบบใหม่ให้เขาสามารถเรียนได้ที่ออนไลน์เพราะตอนนั้นยังไม่มี virtual ถูกไหมมันมีแค่ออนไลน์กับ classroom แล้วพอจังหวะที่เข้ามาปุ๊บโควิดมาพอดีแล้วทางนี้ดีอย่างนึงว่าปรับตัวมาเป็น virtual แล้วกลายเป็น virtual เป็นที่ popular ในหมู่ของ management ของพี่มันก็เลย word of mouth ว่าเฮ้ยเรียนอันนี้หรือยังแล้วเขาก็ชอบตรงที่ว่าเขาไม่ต้องมาเดินทางมันเลยยิ่งทำให้สิ่งนี้ไปบอกต่อพอบอกต่อกันเยอะๆกระแสก็เลยเริ่มมา I think the biggest success is more about those people who actually went and learned and then took that knowledge back to their teams. And suddenly they were asking people in their management meetings, what did you learn? Let's share amongst each other. Okay? And all of a sudden, those people who did not have access at that time were suddenly saying, I want access. I cannot wait and I want to do it. Because they could see that everyone was learning and everyone was starting to apply. ถ้าเป็นเรื่องของการเอามาใช้พี่ๆที่เขามาเรียนแล้วเขามาแชร์กับพี่นะคะก็อย่างเช่นเรื่อง mindset ก็มีพี่เมเนเจอร์ที่เขาเรียนแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเขาก็เรียกน้องๆในทีมมาสอนมาบอกต่อถ้าแอปพลายมันอาจจะไม่ได้ตรงกับเรื่องงานเอามาใช้เต็มๆแต่ในเรื่องของการที่เขาเอาไปบอกต่อหรือไปสอนต่อมันก็เป็นการต่อยอดในแง่ของการเป็นโคชชิ่งที่ดีการไปเป็น internal trainer ห้องสมุดที่มีชีวิตถ้าเป็นบุ๊กก็อ่านหนังสือแต่ถ้าเราอยากให้ใครมาสอนก็จะมีคนที่เชี่ยวชาญที่เราสามารถไปขอคำปรึกษาได้ไปขอความรู้ได้หรือถ้าเป็นฝั่งหนังสือฝั่งด็อกิเมนต์เราก็สามารถหาโหลดหรืออ่านด้วยตัวเองได้พี่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นห้องสมุดที่ใหญ่มากเป็นห้องสมุดที่มีชีวิตคือสามารถมีทั้งคนที่เก่งคนที่มีความรู้หรือว่าเป็น knowledge ที่เราสามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองได้ And it's a platform, a place where you can learn all these things all built into one.